Il pensait que ce serait le plus beau jour de sa vie, mais ce qu'il n'avait pas prévu, c'est que son ex-africaine ferait une entrée qui allait tout faire basculer. Ce jour-là, dans cette église pleine à craquer, la mariée n'a pas été celle qu'on a le plus regardée. Préparez-vous à une histoire de trahison, de dignité et de revanche silencieuse. Il était une fois, dans un petit village du sud de la France, un mariage se préparait. Ce jour-là, le ciel était bleu, les oiseaux chantaient, et l'église, décorée de fleurs blanches et roses, semblait tout droit sortie d'un conte de fées. Les invités arrivaient, sourire aux lèvres, habillés de leurs plus beaux habits. Chacun murmurait son enthousiasme. Aujourd'hui, Julien allait épouser Claire. Un couple parfait, disaient certains. Un mariage de rêve, disaient d'autres. Mais derrière ce décor idyllique, se cachait une toute autre vérité. Julien, le futur marié, était debout, costume impeccable, sourire confiant. Ce sourire cachait quelque chose de bien plus sombre. Car aujourd'hui, il n'était pas simplement là pour se marier. Il était là pour régler ses comptes. Julien avait autrefois partagé sa vie avec une femme, Hawa. Une jeune femme magnifique, d'origine africaine, pleine de vie, de douceur, de projets. Une femme qu'il n'avait jamais su aimer à sa juste valeur. À l'époque, il s'était moqué d'elle, en privé comme en public. Il disait qu'elle était trop sérieuse, trop intense, trop ambitieuse. La vérité, c'est qu'il n'était pas à la hauteur. Alors, plutôt que de l'élever, il avait choisi de la rabaisser. Et un jour, sans un mot, il l'avait quittée. Brutalement. Sans respect. Sans explication. Comme si leur histoire n'avait jamais compté. Mais ce n'était pas suffisant pour lui. Non. Aujourd'hui, jour de son propre mariage, Julien avait invité Hawa. Oui, son ex. Pas pour se racheter. Pas pour lui demander pardon. Mais pour l'humilier une dernière fois. Dans son esprit tordu, il s'était dit, elle viendra seule. Elle me verra heureux, avec une femme que tout le monde admire. Et elle regrettera. Elle souffrira en silence, pendant que moi, je brillerai. Ce n'était pas un mariage, c'était une mise en scène. Un théâtre cruel, orchestré par un homme rongé par l'orgueil et la vanité. Mais ce que Julien ne savait pas encore, c'est que le destin adore renverser les rôles. Et que parfois, celui qui pense tenir les rênes du spectacle, finit par en devenir le clown. L'église était remplie. Les invités s'agitaient, les murmures montaient, impatients de voir la mariée faire son entrée. Tout semblait se dérouler comme prévu. Julien, au bout de l'allée, jetait des regards discrets vers l'entrée. Il attendait un moment bien précis. Son moment. Celui où son ex, Hawa, ferait une apparition discrète, honteuse peut-être, seule, perdue dans la foule. Ce moment où il pourrait croiser son regard, hausser un sourcil, afficher un sourire suffisant. Il voulait qu'elle sache qu'il avait gagné. Mais ce que Julien n'avait pas prévu, c'était ça. Car soudain, les lourdes portes de l'église s'ouvrirent. Le silence tomba. Tous les regards se tournèrent vers l'entrée. Et là, elle apparut. Hawa. Sublime. Son allure était droite, sa tête haute. Elle portait une robe d'un bleu profond, élégante, sans extravagance. Elle n'avait pas besoin d'en faire trop. Sa simple présence illuminait l'endroit. Sa peau caramel captait la lumière. Son regard, calme et fier, balayait l'assemblée sans une once d'hésitation. Mais ce n'est pas tout. À son bras, un homme. Grand, classe, à la démarche posée. Costume sobre, regard doux, mais affirmé. Il ne tenait pas Hawa comme un trophée, mais comme un trésor. Sa main dans la sienne disait tout, respect, amour, fierté. Julien sentit son souffle se couper. Il s'était préparé à une scène de pitié. Pas à ça. Pas à cette image de force, de réussite, d'équilibre. Il croyait qu'elle serait restée brisée. Mais Hawa n'était pas brisée. Elle brillait. Les invités, eux aussi, étaient troublés. Certains la reconnaissaient. Une rumeur discrète se propageait. C'était l'ex. Mais ce qu'on lisait sur les visages, ce n'était pas du jugement. C'était de l'admiration. Et puis, vint le moment. Le prêtre demanda d'une voix solennelle. Si quelqu'un s'oppose à cette union, qu'il parle maintenant ou se taise à jamais. Un silence pesant s'installa. Le temps semblait suspendu. Julien fixait Hawa. Il priait pour qu'elle ne dise rien. Pour qu'elle s'efface. Qu'elle parte. Mais elle ne bougea pas. Elle s'avança. Un pas. Puis un autre. Sans trembler. Sans détourner les yeux. Jusqu'à se retrouver au centre de l'allée, face à tout le monde. Elle ne cria pas.
Elle ne pleura pas. Elle n'avait besoin d'aucun artifice. Elle prit une simple inspiration et dit : « Je ne suis pas ici pour empêcher quoi que ce soit, ni pour me venger. Mais il y a des choses qu'il faut dire et entendre. » Les invités retenaient leur souffle. La tension était à son comble. Et dans ce silence écrasant, Hawa s'apprêtait à briser toutes les illusions. L'église était plongée dans un silence pesant. Tous les regards étaient tournés vers elle. Hawa, seule, au centre de l'allée, droite comme une flèche, digne et calme. Elle respirait la confiance, la vérité, la lumière. Julien, lui, ne disait rien. Il fixait Hawa comme si elle venait d'un autre monde. Ce n'était plus la jeune femme qu'il avait connue. Ce n'était plus celle qu'il avait sous-estimée. Celle qu'il avait quittée sans explication. Non. Cette femme était une reine. Hawa prit une inspiration, et sa voix résonna dans l'église comme une cloche de vérité. « Je ne suis pas venu ici pour faire un scandale. Je ne suis pas venu pour semer le trouble ou pour me venger. Je suis venu parce que j'ai longtemps cru que je valais moins, à cause de lui. » Les murmures cessèrent. Certains invités baissèrent les yeux. D'autres écoutaient, suspendus à chacun de ces mots. « J'ai cru que j'étais trop ceci, pas assez cela. Trop différente. Trop africaine. Trop ambitieuse. Trop, moi. » Musique émotionnelle plus intense, montée en puissance. Et puis j'ai compris quelque chose ? Ce n'était pas moi le problème. Ce n'était pas mon amour, ni ma culture, ni mes rêves. C'était lui. Lui et sa peur d'aimer. Sa peur d'être petit à côté d'une femme forte. Julien bougea, mal à l'aise. Ses mains tremblaient. Ce moment n'était pas du tout celui qu'il avait imaginé. Il voulait se moquer. Il se faisait humilier sans cri, sans colère, sans violence. Par la simple vérité. Ce que tu voulais aujourd'hui, Julien, c'était que je te vois heureux sans moi. Mais ce que tu ne sais pas, c'est que je suis déjà heureuse. Et je n'ai pas eu besoin de toi pour y arriver. Un frisson parcourut l'assemblée. L'homme aux côtés d'Hawa s'approcha doucement d'elle, la soutenant d'un regard bienveillant. Hawa posa sa main sur la sienne. « J'ai trouvé un homme qui ne me diminue pas, qui ne me compare pas, qui ne m'efface pas. Un homme qui m'élève. » Silence dramatique. « Alors je vous souhaite, à toi et Claire, tout le bonheur du monde. Mais ne m'utilise plus jamais pour flatter ton ego. Parce que moi, j'ai tourné la page. » Elle se retourna lentement. D'un pas gracieux, elle remonta l'allée, sous les regards admiratifs et émus. Certains se levèrent. D'autres l'applaudirent, doucement. Respectueusement. Comme on applaudit une vérité qu'on n'a jamais osé dire. Mais derrière elle, tout s'effondrait. Claire, la mariée, avait tout entendu. Et son visage en disait long. Elle fixait Julien. Son regard n'avait plus rien de tendre. Il n'y avait que de la déception. De la colère. Du mépris. C'est ça, ton jeu ? Tu m'as utilisé pour rabaisser une autre femme ? Tu appelles ça de l'amour ? Julien tenta de répondre. De balbutier une excuse. Mais Claire ne lui en laissa pas le temps. Elle prit son bouquet et le lança violemment à ses pieds. Tu viens de me montrer qui tu es vraiment. Et je ne veux pas passer ma vie avec un homme comme ça. Elle se détourna. Et sortit, elle aussi. La tête haute. Julien, au milieu de l'église, seul, humilié, exposé, venait de perdre bien plus qu'un mariage. Il venait de perdre le masque qu'il portait depuis toujours. Il voulait briller à ses dépens. Mais ce jour-là, c'est elle qui a illuminé la pièce. Car la vraie victoire, ce n'est pas de rabaisser les autres. C'est de se relever, de grandir, et d'avancer sans rancune. N'oublie jamais, ce que tu perds par orgueil, tu ne le retrouveras jamais par regret. Et parfois, le plus beau silence, fait plus mal qu'un million de mots. Si cette histoire t'a touché, laisse un pouce bleu, abonne-toi, et partage-la à quelqu'un qui a besoin d'entendre ça aujourd'hui. Tu ne sais jamais qui a besoin de ce genre de vérité.